Виктор Протопопов үөрэх эйгэтигэр 31 сылын үлэлиир. Бу сыллар тухары Виктор Васильевич маска тимиргэ уһаныы кистэлэҥин курсааннары кытта үллэстэр, эдэр дьону үгүс үөрүйэхтэн кэлбит уус сатабылыгар уһуйар. Жанна Бурмистрова материалыгар көрүҥ. Киһи эрэ айыах-тутуох, үөрэниэх киэҥ-куоҥ уус тэрилинэн тобус-толору дьиэҕэ тиийэбит. Манна биир сыллаах тимиртэн уус-уран айымньылары оҥорооччу диэн идэҕэ уһуйуллааччылары сэргэ тимиргэ, маска сыстыан баҕалаахтар куруһуокка сылдьаллар. Аҥардас быһаххар үөрэппэппит, чорооҥҥо эмиэ үөрэтэбит. Чороону чочуйар буола үөрэнэн бараллар, кытыйа чороон барытыгар маска эмиэ үөрэтэбит. Ким хайдах атыырына хорооҕо тимиргэ арыый мөлтөхпүн. Ону наар маска үөрэтэҕин. Сороҕо маска куһаҕан, наар тимиргэ сыһымахпын. Манна саҥа айыллар-чочуллар тыаһа биир кэм лыҥкынаан олорор. Уолаттар учууталларын ыйыытынан бэлиэр быһах охсон атыыга таһааран, киллэрбит харчыларынан 405 тыһыынчалаах саҥа станок атыыласпыттар. Виктор Васильевич баһаарынайга уһуйулла сылдьар Никитаны тимиргэ ыбаахтаах диэн хайгыыр. Туох көрбүтүм рекомендация. Ата бу үөрэх туһунан. Ону көрөн киирдим. Ата это көрбүм бэйэм моли. Чугастыйа. Кыынын тигэр быһа уктуур, шлифовкалыыр, полировкалыыр бары оннук үөрэнэллэр. Сатабыл бөҕө Бу үөрэх туһунан доҕотторуттан, аймахтарыттан истэн ыраах Мирнэйтэн, Дьааҥыттан тиийэ үөрэнэ кэлбит уолаттар бааллар. Кинилэр сүрүн идэлэрин сэргэ уһанар, чочуйар, саҥаны баһылыыр кыах баарыттан үөрэллэр. Сатабыл элбэҕи быһаарар үйэтигэр бу үөрүйэхтэрэ инники олохторугар туһалыыра дьиҥ-чахчы эрэбил. Табаарыстарым хайалыктара, рекомендациялаабыттара. Онно истэн киирбитим. Ханнык үөрэххэ? Баһаарынай. Үчүгэй чочуйутайа. Киһи оннуон да үөрэнэр ба. Бэйэҕитигэр туһалаах. Бэйэтэ туһалаах. 30 сыл устата үтүмэннээхэй оҕону уһуйбут, уһанар эйгэ абылаҥар киллэрэн, бу хайысханан ааттаммыт-суолламмыт дьону иитэн-такайан таһаарбыт норуот маастара Виктор Васильевич эдэр дьону тимир мас сылааһыгар сыһыарар үлэтиттэн дьоллонор, уолаттарын кытта хас үүнэр күнүн кыстык лыҥкынас тыаһынан саҕалыыр. Жанна Бурмистрова, Вера Матвеева, Таатта.